West Mugirango umuchumba ulio West Mugirango amorora onye karate yote ikemosioro 2027 mugo ngiraneria mbuya mono sana naende ase chipara kiasoka 1200 chipara 1200 chikobe kwerami usiga iga para tesogeti no eneyemo abantu ba UDA bansa maswali agiro igo buno mwanga kirokyo bochumbe myaka 5 nkaba West Mugirango ase sabari eri gasi yetu akorete mbuya mono monet gabasesenie na ende mambia kera wenere njekemo sinko riginde keruge ikiki ya West Mugirango oyo mitorocha astakwa netinga ko rigiare bono ntigeire mugocha konga ekiagera atasa bakura igonge sere ndo ntigeire ori orororo ereta akoirana ayo mitombu ya mono gotasaba igege nteka 2027 yari sina atigerete ntabukiga 2030 rende tingocha gotebya abantu bakwe nayo rabwaterawo embu ya mono sana egi akabere iga gusibu n'abaminto batebire te konyarekana n'abana bayitukoruga abana babyarire no mugusi dibaga bagwenete gocha tubekana bunegesaku erindegere tubwati umosiko yoito Fredo Kengo Matiang'i abenere the president of Kenya 2027 ngana ubako nyakomokore bitina omoishimiwo nyamoko no soro na abande inje tuarengase UDA tuarengase William Ruto inje na abatenerete bonsi pipa kababo nyamoko nyamira inje na arenge coordinator tugake ruchikura tukaira esa urina roche omongwano oria okorokunganere William Ruto obeiro mukabara tasigetie bintu byabantu tasigetie abantu okongirio bogima ochaira abantu ngateba one time abantu baminto bakimogoteba ngakina ande mogoteba erindo bogima bobe buya omosikori William Ruto rasma koreki na intuto tagete ko notice yaba minto bajia batayo asumugusiare bari bare birogo kego ika 2027 kanyako bange birago byaino 2027 mwezi pi nyumbani mwanchira abantu baminto boigo tobaseri bonsi pi abantu bari bakonya gwetana na igici ndege igura bayibire kibesa cyeto cyasha bayibeira bakoriye gasi kibesa cya using batiritum para trutumbire nseye itoko basabera iga omoneno yorororo chagatwa baragereirie kewe ka 2027 imonyo ora kende gionsi pi tewana n'abantu baminto omosikoyo Fred Matiang'i igasi kire paka no mosiko minto rekoro ku Uhuru Kenyatta pako moire party ekoro kuchupili party National Party aje gotenda kurokobe president tomanya konyore bininga ningi bire iga nabyo abarai bagoteba ngataye guchikura abantu abwase bagoeta ase moko barora mo basa ko bayibaga pi twewananire togota goika chikura cyanya maya ward ntoiwana inde tokoa omonto o United Opposition oyo mwana orio koru Kristo sie momoro charia abantu baminto mwezi piase mwaru banyamaiya moyo omosikoria abantu bekerenyo omosiko itongaro no aradia momoe chikura chonsi pi twewananire omonto orio UDA oimogete korama mukaye bunari ichara mwaro to monto korama mongino ebunari ichara abangi namora bari mwaru ikonge mora mwaru ekerenyo mora omonto ori nagwenete kwa buchikura okorama mongino ebunari ichara epatiare nerere ichara epati ya UDA nero ichara ntowana n'abantu baminto togo ikanyansongo omosike mogusuno ara nere to kwa chikura omonto rio UDA baibi chichuene mobasa ko bachikura mbarenga mwatebire 2027 Fredo Kengo Matiang'i
ngomusabira turi omwana oyo itagambe mbia mono sana omonene abasesenie aseri bageri mbia mono sana abantu baminto Your Excellency Mheshimiwa Fred Matiang'i, the family and all protocols observed. Na inche na ikiriga aseri tukoria rero gwaka pole yane sana wochase family yogosi ya nyagosira Joash na Joash oyo buna asirire no mosani one sana nginyorete omwaka 2017 ekero inche no moseneta tuachore tuochibunge ekero tuarenge sirongari ndete chikura chiane na seneta nerega arenge bituo binde omoskoyo Joash nyagosira amonoyo mintoge kara ekaratima etu seno ara ituabete nere amatukata tuturaire sironga arendrete seneta chikura chiaye monto itayomuya ntware gotebe family omonene aje sesenie no monguru abe komo biamono sana abantu baminto Your Excellency Mheshimiwa Fred Matiang'i, the family and all protocols observed. Na inche na ikiriga aseri tukoria rero gwaka pole yane sana wochase family yogosi ya nyagosira Joash na Joash oyo buna asirire no mosani one sana nginyorete omwaka 2017 ekero inche no moseneta tuachore tuochibunge ekero tuarenge sirongari ndete chikura chiane na seneta nerega arenge bituo binde omoskoyo Joash nyagosira amonoyo mintoge kara ekaratima etu seno ara ituabete nere amatukata tuturaire sironga arendrete seneta chikura chiaye monto itayomuya ntware gotebe family omonene aje sesenie no monguru abe komo biamono sana abantu baminto Your Excellency Mheshimiwa Fred Matiang'i, the family and all protocols observed. Na inche na ikiriga aseri tukoria rero gwaka pole yane sana wochase family yogosi ya nyagosira Joash na Joash oyo buna asirire no mosani one sana nginyorete omwaka 2017 ekero inche no moseneta tuachore tuochibunge ekero tuarenge sirongari ndete chikura chiane na seneta nerega arenge bituo binde omoskoyo Joash nyagosira amonoyo mintoge kara ekaratima etu seno ara ituabete nere amatukata tuturaire sironga arendrete seneta chikura chiaye monto itayomuya ntware gotebe family omonene aje sesenie no monguru abe komo